Inizio Inizio Scusate ma ogni tanto c'ho una torcia scadente Si inceppa Mamma mia che schifo Aspettate torno subito Ecco fatto Adesso io sposto un po' più di qui Un po' più lontano Che sennò poi non vedete Un po' più lontano Un po' più lontano Un po' più lontano Un po' più lontano Aspettate un secondo Motando deve fare altri rabocchi Quindi State tranquilli Forse è meglio la luce Perché la luce della torcia Fa un po' schifo Diciamo che quella del telefono è molto meglio Primo rambucco Un po' più lontano è molto meglio Un po' più lontano è molto più lontano Un po' più lontano è molto meglio Vabbè ragazzi ci vediamo dopo quando ha calcolato il tempo Un po' più lontano è molto più lontano